Nɛr malä kɛ nhiam. Banɛ report mi banɛ jɛ liŋ kɛɛl kɛ kui̱ ri kɛ min ci tuɔɔk ɛn walɛ. Kui̱ ko̱r in ci tuɔɔk kä Jɔŋley. Kuëlɛ la Walgak. Walgak kɛnɛ Pieri. Banɛ lɛr in ca lat kumɛ SPLA-IO kɛ kɔr ko̱r daanɛ ci tuɔɔk kä Walgak min cikɛ bi raar kɛ jɛ. Kiɛ ci kɛn ɛ nöŋ na. Nɛmɛ lɛr mi bec bec kɛ breaking report. Kä diɛw jɛn ɣöö ci riwdun diaal bä ci kɛn ɛ liŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ 'cause the la information mi very important. Ba yɛ la detail i̱ kiɛ tin kɔn ca riɛn la̱a̱t kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kumɛ SPLA-IO cɛ ji̱ lat kɛ jɛ kɛn duɔ̱ɔ̱p dan ca lat. Nɛy tin kɔn in tin ti kui̱ Kiir Mayar kɛ riɛk dan ci tuɔɔk in walɛ kä Akobo. Sorry, kä Walgak. Kɔ jɛn that part. Kɛn kɔn wee nhiam ɛn walɛ cäŋ 5 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Jɛn cäŋ ɛn tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ rɛy wec kä Walgak. Kä jɛn cäŋ ɛ ca lat jɛn ɣöö tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Ci lɔcniɛn ti ŋuan cɛ jiath kɛ mi naan ciöt la̱a̱t. Duundɛ ɣöö banɛ kä liŋ kä luɔtdiɛn ti kɔn ci tuɔɔk. Report banɛ nyuak kɛl gua̱a̱th ɛmɛ jɛnɛ. Today news update mɛn ca lat. Riɛk dan ci tuɔɔk kä Akobo County kä Jonglei State. Gua̱a̱th ɛn ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n kam kumɛ SPLA-IO kɛnɛ dicni SSPDF ala South Sudan People Defense Force. Dicni tin kɔn tin piny Kiir Mayardit. SSPDF soldier kɛnɛ Nuäär tin kɔn tin te kui̱ Kiir Mayardit. Ce̱tkɛ kua̱r in kɔn in ka̱pkɛ kiɛ tëë ca kuany ɛ kumɛ Kiir Mayardit. Ban mi daanɛ ci tuɔɔk kä kɛ banɛ jɛ liŋ rɛy report kɛnɛ mɛ. Gua̱a̱th in cɛ tekɛ ko̱r mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk thi̱n kɛ rɛy ko̱r ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn cɛ tekɛ li̱th kä cɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t. Ko̱r ɛn ci tuɔɔk ɛn walɛ cɛ ti bɛc bɛ̈ɛ̈c cɛ kɛ nööŋ. Kɛ report mi ca lat, ca lat in ɣöö nɛnɛ County Commissioner ëë kɛp Akobo ni Kenya. Commissioner ëë kuanykɛ ɛ Doctor Gai Kok. Akobo County Commissioner ëë ca joc kɛ gua̱a̱th ëëdan James Kueth Makuac. Wa jɛn kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn wa cikɛ bath kɔc kɛ gua̱thdan tekɛ thi̱n kɛ report dan ca lat. Report ɛmɛ kɛ nhiam bɛ lat mɛn dan ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit banɛ kul wek kä mɛn ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO. Ci kumɛ Kiir Mayardit ɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ. Ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛn wi̱nɛ mi kä ci County Commissioner kɛnɛ ri kɔ̱kiɛn. County Commissioner James Kueth Makuac ɛ kɛn cɛ bath. Kueth Makuac is missing. Kɔc kɛ gua̱th dan ti thi̱n kɛ jɔwdan ci kɛn lat. Kɛn ci kɛn ɣɔn kɛ ɣöö dee kɛn yuɔ̱r kä bat telephone dɛ. Ɛ cɛ wee rɛc. Ɛ kɛn ɣöö area ɛ tëë kɛ riɛk duŋ network kä. Jɛ ruacɛ dan ci kɛn lat ɛn mɔ. Duundɛ ɣöö jɛn ɛ mɛn ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO. Kɛ report mi ca lat kä social media kä ca nyuak nɛy diaal kä South Sudan kɛɛliw kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Kä ca liŋ nɛy diaal ɛn walɛ. Kä ka̱n lat ɛ media ni diaal tin kɔ̱kiɛn. Kä kɛn kɛn lat ɛ jɔc kɛ kui̱ kɛ ɣöö dual na kɛ ɣöö dee raan ɛ declare ni ɣöö kä tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä commissioner duŋ Akobo County. Ɛ kɛn kumɛ SSPDF kiɛ South Sudan People Defense Force ɛ kɛn kɛn report diɛn ɛ kɛn kɛn ni ka̱m raar kɛ mi naan ci tuɔɔk kɛ ɣöö juɔc kɛn ni dee ni SSPDF. Kä dhɔr cɔal kɛ mɔ Walgak. Kɛn ca kɛ lip kɛ ɣöö dee kɛ report dee kɛn ŋun bat cɛ kɛn cikɛ jäny. Ɛn walɛ kɛ Sunday kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ 5 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Ca lat ɛ ɣöö nɛnɛ ci ko̱r ɛmɔ cɛ tuɔɔk. Kä ca county commissioner kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛɛl wa ca yiëëkiɛn cakɛ bath rɛy ko̱r ɛmɔ. Report dan ca nööŋ kumɛ SPLA-IO ɛ kɛn ci Kueth Makuac kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ca kɛ näk rɛy ko̱r ɛmɔni. Ɛ kɛn ca kɛ guäci kä kɛ dey gua̱thdan nyieeny na thi̱n mɛ nyieeny dec ni SSPDF kɛnɛ dec ni SPLA-IO. Kɛ report mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa kumɛ SPLA-IO jɛn mɛk na jɛn mɛ ɛ kɛn mɛk dec ni SSPDF rɛy wec kä Walgak. Ɛ kɛn cikɛ wee kɛ run waŋ kä cukɛ cop rɛy wec cukɛ nyiŋ kɛ dec ni SSPDF dec ni kiɛn kɛ kɔrɛ ɛ wa cuakä joc. Ci kumɛ SPLA-IO jɛ lat ɣöö nɛnɛ mi ci kɛn dec ni SSPDF ci kɛn kɛ joc ɔ wa kɛ kɔrɛ cu tekɛ buɔ̱n dɔ̱diɛn mi ci lɛ ben ɛn buɔ̱n ɛmɔ wa cɛ ben ɛ la kɛ dec ni SSPDF. Wa mi cikɛ nyɔk ɛ cuɔp bäni rɛy wec kiɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Walgak kɛ report dan ca lat ɣöö cu kumɛ SPLA-IO cu kɛ rɔ̱diɛn woc rɛy wec cikɛ withdrawing ci kɛn lat. Ca rɔ̱diɛn woc rɛy wec kä cu dec ni SSPDF cukɛ cop duundɛ ɣöö thilɛ dec ni SPLA-IO ti ca jek. Kɛn ca rɔ̱diɛn woc kɛ kɔr kä min ca additional government troop ca jɛ nööŋ kiɛ ca jɛ ka̱n kä Wa̱a̱t kɛ Wa̱a̱t kɛnɛ Walgak thieekä. Ci dec ni tin kɔn te kä Wa̱a̱t wa cikɛ nyɔk ɛ ben kä ŋu, cikɛ ben kä Walgak kɛ report dan ca lat. Ci dec ni SPLA-IO ci kɛ lat ɛ ɣöö nɛnɛ ca dec ni kumɛ ti ŋuan ca kɛ näk ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Ɛ kɛn ramdan ɛn ca näk kɛɛl kɛ dec ni tɔ̱tɔ̱ ɛ Commissioner Akobo County, Commissioner James Kueth Makuac ca näk ɛ rɛy ko̱r ɛmɔ. Duundɛ ɣöö ka̱n pek nɛn diaal kɔn in ci tɛth nyiɛɛn kiɛ tekɛ buɔ̱ɔ̱t ka̱n kɔn lat ɛ kɛn nɛy ti kɔn ciötkiɛn jɔɔc ɛ jɛn ramdan ɛn la County Commissioner James Kueth Makuac ëë ca kuany ɛ Doctor Gai Kok kä ca jakä ɣöö bɛ la Commissioner Akobo. Kɛ nhiam Kueth Makuac ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ci kɔn diaal ɛ liŋ mëë ca kuany, kuany jɛ kɛ ticket kumɛ SPLA-IO mëë ca Dak Macar mëë ca jɛ yiɛn. Kɛ kɔrɛ cua guic ɛn ɣöö jɛn ci part of SPLA-IO. Kɛ ɣöö tilɛ dee wa ci kɛn cäät kɛ tin kɔn dee lat ɛ kumɛ SPLA-IO. Mëë ci ko̱r yɛ bi tuɔɔk kam kumɛ SPLA-IO kɛnɛ SSPDF. Cua Kueth Makuac jiök ɛn ɣöö ji̱n bi rɔɔdu wä wi̱i̱ kɔam. Cu Kueth cu jɛ lo̱k ɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ɛmɛn mëë ca jɛ convince cuɛ nhɔk. Mëë ci dec ni SSPDF kɛɛl kɛ kuɛɛr in dak ni Kiir Mayardit. Mëë ci kɛn another war kɛn nyɔk mi tuɔɔk kɛnɛ. Cu kɛn i̱ diaal i̱ kɔn ti ka Akobo ci kɛn muc kɛ warning, cu kɛn jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Ci nɛ go̱o̱rä tëk civilian mi bi te rɛy wec ka Akobo. Cu kɛn dec ni SSPDF cu kɛn kɛ jak cu na jiɛɛr rɛy wec. Nɛy ti kɔn tëë ci duɔth dhɛ̈ɛ̈k wec kɛ nɛy ti kɔn tin la ji̱ SPLA-IO. A jɛn i̱ Kueth Makuac jɛn a kuäär ɛn wɛn duundɛ ɣöö ca jɛ woc. Ca ram dɔ̱diɛn ca kuany a buɔ̱n kumɛ SPLA-IO. Mëë ci tuɔɔk jɛn. Kɛ kɔrɛ cu Kueth Makuac cu rɔɔdɛ kual kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn cu kɛn wee wec dɛ̈ɛ̈ŋ. Wä kɛn dec ni SSPDF wä kɛn kɛ lor. Mëë ca dec ni SSPDF ca kɛ lor cukɛ ben rɛy wec cu dec ni SPLA-IO cukɛ duɔth cukɛ rut ɛn bar. Ni kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä Kueth Makuac ca woc kä county commissioner. Cua nyɔk announce ɛn ɣöö jɛn jɛ la ramdan ba kuany ala ŋu, ala commissioner aduŋ Akobo. Kɛ ɣöö ca dec ni SPLA-IO ca kɛ juɔc rɛy wec. And then kɛ kɔrɛ mëë ci dec ni SPLA-IO kɛ kɔr path kiɛ pɛrɛw mëë ci kɛn cor ko̱r nyɔk mi tuɔɔk kɛnɛ. What happened? Ca ni diaal dee kɔn tëë la dec ni SSPDF cua kɛ juɔc raar kɛɛl kɛ Kueth Makuac. Ɛn wɛn ɛmɔ cua la do̱o̱ nɛnɛ cua Kueth Makuac cua juɔc raar duundɛ ɣöö thilɛ riɛk mi ciɛ jek. Cua juɔc raar kɛnɛ buɔ̱ndɛ cuɛ wee ni kä Greater Pibor Administrative Area. Jɛn gua̱th ëëdan ëë cɛ wee thi̱n gua̱th ëë ci tëk jɛ kɛn. Then kɛ kɔrɛ kɛn kɔn in diaal a ti ci Kueth Makuac ca nyɔk mi nööŋ kɛ jɛ ala commissioner again. Kɛ kui̱ kumɛ Kiir Mayardit, kumɛ SPLM, SPLA mɛn piny Kiir Mayardit. And then ni gua̱th mɔ cu ti kɛ ruacni ŋuan i̱ kɔn kɛ liŋ. Nɛn mëë ci kɛ lat ɣöö nɛnɛ bi kɛn headquarter bi kɛn naŋ kä Akobo West kiɛ kä Walgak. Ɛn wen mi Walgak ca ji̱ gɛ nɔ jɛn la cua lo̱k cua tok mi thop ji̱ thi̱n. A ji̱ humanitarian. Kä wal kumɛ guic kɛn nɔ na kɛ nɛɛkiɛn ŋuɔ̱t wä kɛn kɛ mi go̱r kɛn assistant kä humanitarian. So ɛn gua̱th ɛmɔ cu tekɛ ruany ti tuɔɔk kam kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF mɛn Kueth Makuac thi̱n. Cu jɔɔc ɛn ɣöö Kueth Makuac a wa jɛn kuɔr rɔɔdɛ jakä rɛdi kɛnɛ dec ni kɛ ko̱o̱r dee kɛn Akobo dee kɛn däk kiɛ dee kɛn yuɛ̈r mac. Nɛmɔ jɛn ëëdan ci kɔn liŋ. And then kɛ kɔrɛ ɛn walɛ cäŋ kä 5 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Then ci ko̱r cɛ tuɔɔk kɛ run waŋ bakä waak. Ca Kueth Makuac kɛnɛ ji̱ kua̱rɛ ɛmɛni general tin te kɛl kɛ jɛ wa ca yiëëkiɛn ca kɛ bath kiɛ ca kɛ näk. Nɛmɛ ɛ jɛ report dan ca lat kä ca lat ɛ media ti ŋuan, media ni SPLA-IO wen kä media ni kɔn ti la media ni nyiŋ Salva Kiir Mayardit kiɛ nyiŋ ja̱a̱ni. Ca confirm jɔc kɛn ni ɣöö Ci Kueth Makuac ci yiëëdɛ cɛ jiɛn. Ɛ jɛth luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, of course, kɛ ŋäc kɔn diaal ɛ jɛn ɛ gat Nuääri. Nuääri tin kɔn ɛ ca jur ɛ Kiir Mayardit. Ɛ jɛn ɛ daanɛ ci tuɔɔk ɛnɔ. Bec jɛ, mi bec bec ɛn ɣöö dee Nuäär dee ka kuɔth kɛ kärɔ̱diɛn. A bi buɔ̱m ɛnɔ dee dhɔr Nuäär dee riɛ däk kä köö moc kɛ ji̱ kɛ yio̱w Salva Kiir Mayardit. Kueth Makuac ca jɛ läŋ ni kä ti ŋuan. Kueth Nyalɛw ca läŋ ɛ nɛy diaal. Thil Nuäärä kɛnɛ läŋɔni ca jiök ɣöö ji̱nɛ jiɛni wer gua̱a̱rdɔ̱diɛn. Cu tëë la kuäär kiɛ commissioner kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ bɛ tëkdu bɛ jɛ dhil woc wi̱i̱ ŋot wi̱i̱ kɔam. Cua luäŋ, cua ɣɔ̱n ɛn ɣöö dee jɛ läŋdu ni ɣöö cɛ nyan cɛ lo̱k. Right now ji̱n pet ci binɛ. Ca Kueth Makuac ca yiëëdɛ ca jɛ bath kɛ cäŋ 5 kä pay 7, luäŋ 2026 kɛ jɛ report dan pay nööŋ. Ɛn ɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ, but kɛn kumɛ kɛn kɛn ni confirm ɛn ɣöö ɛ mi ci tuɔɔk. Ba ca lat ɛ kumɛ SPLA-IO ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ mi ci tuɔɔk ɛnɔ. So right now ŋotdɛ cieŋ cieŋ jathin dee ko̱o̱dɛ ni tuɔɔk any time. So ɛn ɛmɛ ɛ jɛ report dan ɛ ci ben rɛy wecin wi̱nɛ mi ɛ jɛ luaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kuën Kueth Makuac ɛ ram mi tekɛ gɔl kä tekɛ gaar. Becɛ. Kä jɛn lɛ la gat Nuäärä. Kä ca jɛ luäŋ kɛ mi kua wi̱cdɛ kua jɛ yar Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö bi Nuäärä kɛp bɛ kɛ yar mal. Nhɔakä jɛ lo̱ŋ nɛy diaal la cuɛlkɛ ni Kueth Nyalɛw. Ram mi cuɛlkɛ kɛ man nhɔak jɛ ɛ Nuääri. Ni ɣöö cɛ bay. Cäŋ nɛy diaal i̱ kɔn ti la di̱t ti ka köp ca jɛ läŋ ɛnɔ. Duŋni ɣöö cɛ lo̱k. Ɛ jɛn consequence dan cia nɛn ɛn mɔ. Ɛ jɛth luaac pa̱ny kä becɛ. Nɛmɛ dee la jɛ report dan go̱o̱dɛ nyuak kɔn kɛl. Ɛ kɛ mɛn ci tuɔɔk ka Akobo. Kɛ lia̱a̱ dan ci tuɔɔk. Mɛn ca lat ɣöö cɛ commissioner cɛ jɛ näk. Kä jɛ ni ri kɔ̱kiɛn bä. Ti la senior government official kiɛ general ti ca yi̱kɛn bath rɛy ko̱r ɛmɔ. Nɛmɛ dee la jɛn ɛn bia tekɛ mal ban nyɔk jɛ ka another report. Bye bye.